Jadi sekarang aku itu pengen buka baby elas dan stroller. Oke, mari aja kita buka. Ayo diguntingin. Oke. Saya Syifa dan dia gendis. Aku gendis dan dia cinta. Ini kita dulu. Gunting. Aku buka baby dulu ya. Dan ini sekarang mau buka dulu. Ini aku buka baby sekarang. Gunting. Buka ya guys. Ya. Ini. Gunting. Kita gunting yang ini dulu. Kayak gini daunnya ya. Oh, udah selesai. Udah. Wah, ini kita pelan-pelan karena minyak kayak minyak. Nah, ini dia. Ini tuh ada maksudnya kayak gini loh, pelan-pelan. Dan kita buka punya aku. Udah deh kayak gini. Tunjukin sini. Cinta, tunjukin ke sini. Jangan gitu nanti dipotong. Ini buat Lemnya aja nih potong. tangannya di baby selesai. Ini pakai sini.
baca. Ya, ini aku belum dibuka. Ini ada empengnya juga ya, Pak. Bacaannya. Tapi ini belum di sini. Oke, sekian, bye-bye.